sāmlu. First arui zatda khalei pa hi ishi Nagawui shipaina. Mathālāk eina ithumli sāchitheida lei. Chiwui vang ithum ringphāya. Chieina second contingent pa hina ishi Naga shipai papama, kala athumna shanao pashi group na. Arui first ngarāda khalei pa hina ishi shipaina. Kahung zatda khalei pa chi. Kahung zatda pa chi ishiwui Sentinel Christian Academy na. China shanao pashina. Chieina kakhane pa china Sentinel Christian Academy papama, kala china mayarnao pashina. Arui vaoda khalei pa hina ishi Naga Army shanao pashina. Arui hi ngarāda khalei pa hina ishiwui CCA na. Mayanglu, mayanglu, mayanglu. Sentinel Christian Academy pashina. Kaziphung Hungpungli khalei school na. Arui hina ishi CCA boys pashina. Hina Sacred Heart Higher Secondary School na. Cholamna ve. Ina Sacred Heart, shanao va shine.